Para sa karahayan kang kagabsan, tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na pagkaaga na naman sa Indogabos, medyo nagtataga uran-uran. Martes ngunyan, fetsa 5 kan bulan ng Abril taon 2022. An sa nguya pong pagrespeto giraray sa lambang miyembro kan familia. Sabay ang pagpagirumdum sa paghampang takaining kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa nagsiselebrar kan kumpleanyo ngunyan. Many returns of the day. Tingog kan banwaan man po minaimbitar kasabay ang paglaom na yaon man po kamo dyan nagaantabay man tabi. Sagkod man kitang alas 10:30 nin pagkaod to mag-iriba-iba lamang sa paagikan pagbutwa nin informasyones dyan sa palibot. Katuwang ko si Luens sa Albay, Legazpi, Daraga area. Yaon man sa moya pong pag-iriba si Joshua Bino. Siyempre, mayormente ang sakuyang compadres. Pading Al, comparing Jim, compadreng Jomar. Sa Manibela si Henry De Boy Mata. Sa control technical, siya man po ang enkargado sa radyo sa pagbugakan sa muyang puwersa sa AM band sa radyo Bicol Wide. Sa DCGB si June Napolis, the man from Poland. Sa newsroom, sa padagos na pag-antabay kan mga istorya sumada lokal, siyempre ang pag-abang kan pagbutwa nin informasyones sa lado nasyonal buda internasyonal na igapo nin efekto ka sa satuyang pagbuhay-buhay bilang individual asin nasyon. An malalaoman, the ever reliable news manager Mardela. Siyempre, dyan man po sa production center. An sa kuyang kapartner ang Anghel kang PBN Broadcasting Network Incorporated. DZGB ang AM kang DZGB. A Angel M Mustaza. Diyan man po sa samuyang broadcast worldwide, netwide, sa online, sa internet. Ang enkargado man dyan si Richard Buda, si Tricia. In full digital high definition stereo broadcast yan. Worldwide, netwide, DZGB News Online. Pati naman po sa DZGB Legazpi City sa YouTube. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang paminsan Pugi Kadaklan Bako. Nandaw lamang kung igo nag-antabay sa Legazpi, mga taga Orosite, mabuhay kamo tabi.
Diyan sa PNR tabi sa may istasyon Kantren, sa lumang istasyon Kantren. Good morning. Sana po igwa kita dyanin paradangog ano. Diyan man sa sentro kay Madam Pilar Akende. Maray na aga. Diyan man po sa Gold Street buda sa Good Luck Novelty. Good morning. Sir Atuli, maray na aga man dyan sa Daraga, sa Petron Tap Gas Gasul. Albay District, ray na aga kay Kasag, sa sakuyang amigo. Hali ako dyan sa Saudan, sa Albay District. Gulpian mga presko naman na de primera klase, maray na klaseng sira. Dyan sa Albay District, hanapon lang nindo sa kong amigo, si Kasag. Kumusta na dyan tabi kay Sir Jerry Candelaria? Buda dyan kay Sir Bert na dyan sa Bert Cartint kay Sir na Murillo. Kay Bert na Murillo. Good morning sir. Sa Bert Cartint. May branch na palansin na dyan sa may Washington Drive ano. Siyempre sa indang main unidigdi sa Hampangkan Central Bank of the Philippines. Bert Cartint. Ay, susa kong amigo, si Sir Tonton Deang. Diyan sa Uncle Tons. Diyan sa Uncle Tons Pizza. Diyan sa sa Tula-Tula. Maray na aga Sir Tonton. Buda sa familia. Buda siyempre. Ansayang kapartner. Good morning kay Sir Punks Alamares. Sa familia man tabi, Sir Punks, marahay na aga. Tabi, ha? Sige, ako po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez, 0961-759-0888 at sa kuyang numero. Smart as in 0926-0156-020 sa Globe. Tabi, yan ang sa kuyang number. Marahay na aga, kumpadreng June Pitero. Diyan sa Lapu-Lapu, mabuhay ka mo dyan ha, sa Lapu-Lapu. Kay kumpadreng June Pitero, maray na aga. Buda sa amigo tama dyan, si Sir Popoy Balmes. Yan, God bless tabi. Kumpadreng June Pitero sa Lapu-Lapu. Ako ang pinakamaurag. Naka-sign off pa ang DCGB. Nakatutok na. Familia Uy. Dyan sa Barangay Otso. Mabuhay tabi ka mo. Familia Uy, dyan sa Otso, Barangay Otso kan Albay District, ha? Sige, diretso mo na kita ka na dispatchos dyan sa palibot. Aramon ta, naka-ready si Luwens Nabarsena. Luwens, good morning, please go ahead. Yes, salamat tabi Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay. Location kan DCGB niya tabi Sir Pio on assignment digdi sa bisidad kan the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Tamahan over ceremony sinda tabi Sir Pio kan biothermal transport boxes asin na mga vaccination cards sa Department of Health Region 5. Ngunyan tabi Sir Pio, kataning ko ngunyan, ang sa indang presidente si President Rodrigo Dorosan kan the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. May pasabot nga to sa publiko tabi Sir Pio sa indang objeto kung natata naggibo sindanin siring kining lakdang tanganin ng mapakinabangan kan publiko. Sir, maray na agatabi labi kita sa DCGB. Ano po ining biothermal transport boxes na ini? Buda ano po ang objeto kan siring na pag-over tadigdi sa Department of Health. Si Pio Fernandez po, nasa ibong na linya. Good morning, Pio. Yes, good morning tabi, sir. Hello po. Hello, good morning po, Pio. Opo, good morning. Ano po tabi yan na aktibidad? Please go ahead. Ang aktibidad to siring na po kang na-mention ni Luwens na ini po handover ceremony kang mga donation na mga biothermal boxes. Ang biothermal boxes is na-maintain niya po ang temperatura na kaipuhan kang sarong bakuna while it is in transport. Naglalas ang temperature niya hanggang mga 10 hours. So while in transport, yung mga bakuna hindi masisira. Ay, hanggang opo. naman sa community na dadarahan ka ito.
Sa inindo tabi yan itatao na mga biothermal transport box na yan. Okay. Ang Department of Health Central Office, actually po yung lahat ng donations ay binigay doon sa National Office ng DOH. Sila na po ang nag-allocate ng mga biothermal boxes sa bawat region. So ining handover, may nangyayari man sa ibang mga lugar in different locations and different dates para sa siring man na activity. So ang Department of Health sa Region 5 naka-receive ng 5 biothermal boxes. Sila na po ang magagamit kayan pag-transport ng mga vaccine. Opo. 5 tabi Opo. sa DOH Bicolan sa idong ipig to turnover ngunyan. Opo. Opo. Pirang vials ang laog kang kada box na yan? Ang pagkakaaram ko sabi sa DOH, pwede malaugang 10,000 vials. 10,000 vials per box. Ano po? Opo. Okay, now, iyan na sa indo man na pinagta-turnover na ikipahe. Sa inman po nindo iyan nabakal? Nabakal po yan, siyempre dahil man kita ng arugan na locally, sa luwas po yan nabakal. Opo. Ayun. Sige tabi. Congratulations. Salamat man tabi sa indong espuersos. Sige, salamat mo tabi, Pio. Opo. Sa pangapudan ko po ang ini pong National Immunization Program na programa po kang DOA is para sa tuyang mga kaasian na para malikayan sila sa ano man na kahilangan o kaano man na kamasian sa inyong pagdarakula. Sige tabi. Salamat nin marhay tabi, sir. Sige po. Opo, salamat tabi sir. So yan tabi Sir Pio, si Sir Rodrigo Dorosan ang presidente ka na the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Mientras na pinagahalat ang main activity digdi na sa tuyang pinagtutukan. Kay batabi Sir Pio, si Joshua Bino ang sa tuyang trainee reporter. Ako po si Luwens Bursi Barsada. Taod-taod mag-uro istorya kita ta igo na kita nin tulong para dangog man ha, brown out da sa Bakakay, igo kitang saro sa Bakakay na para dangog, igo kitang saro sa Lapu-Lapu, igo kitang saro sa Barangay Otso. Yan pwede na yan tabi. Madagdagan pa lamang ning 2 pa di 5 ng parang tabay ta no. Diyan lapo ka mo. Ano nga ning numero si Pading Nil sa balota, si kumpadring Nil Montalyan na bagano. Matibay ining lalaki, haloy na initabi sa lado serbisyo publiko sa pagiging konsehal buda kinatawan. Siya po nagdadalagan ngunyan bilang kinatawan sa Segundo Distrito Canalbay. Ang komitibang pigakaputan niya ining mga sensitibong komite and ipigtitiwala iyan kay Pading Nil. So sa Budget and Appropriations and sige sanan sa iyang pagbalik diyan sa sanggunian panlalawigan o kunday sa sanggunian bayan Kandaraga ta proprietaryong taga-daraga tabi ni diyan sa Malabog. For so long a time haloy na siya tabi sa serbisyo sa probinsya nin Albay sa kaya nagbubeltada po siya kandidato giraray numero 5 sa balota si Pading Nil Luna Montaliana. Kaya
para board member kang Segundo Distrito nin Albay, ni Luna Montaliana, numero 5 sa balota. Take a break with Coke at magka-chance manalo ng pag-shopping o maging isa sa 5 winners ng 1 million pesos. Libo-libong prizes araw-araw sa Coke Panalo Breaks promo. Peel the label and send the code to FB Messenger for a chance to win. Promo duration February 12 to May 7, 2022. For DOH FTA CFR permit number 1974 series of 2021. Get a chance to win thousands of daily prizes or epic weekly raffle prizes with Coke Panalo Breaks promo. Lahara maserbisa tuya, maestrong may malasakit pa sa kapwa, para sa mga kahobenesan. Charlton Lahara madudulugan, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita, Charlton Lahara na kita. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Layoff ang mister. Ano kami kakain? Diyos ko, pagalingin mo po ako. Sa sobrang hirap makatapos kaya ang anak ko. Lenny Robredo po ito. Bilang ina, dama ko ang inyong kaba. 3 buwang ayuda sa na-layoff. Kung walang mahanap na trabaho, gobyerno mismo ang magbibigay sa iyo. Bawat pamilya may akses sa libreng doktor. Bawat bata, walang hadlang sa kalidad na edukasyon. Walang maiiwan sa kulay rosas na buka. Lenny Robredo for President, number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo, Tamlo, laging handa, Quezon City. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Joey Salceda, probado na sa serbisyo, makatao, makinabang, padaba, ang Segundo Distrito. Iboto, numero 5 sa balota, Congressman Joey Salceda. Kung Joey ikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Joey Salceda, probado na sa serbisyo, makatao, matinabang, padaba, ang Segundo Distrito. Iboto, numero 5 sa balota, Congressman Joey Salceda. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum, at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic.
DWCL. D. Devoted to serve you. W. Willing and ready to help you achieve your success. And C. Committed to make you realize your dreams. While L. Living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Fernand Imperial, Fernand Imperial, subok na at maaasahan. Kay Fernand Imperial, kay Fernand Imperial, huwag mo sana nating kalimutan. Fernand Imperial, Fernand Imperial, tapat sa bayan at magtatanggol sa'yo. Fernand Imperial, Fernand Imperial, let's go! Kay Fernand Imperial. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Yeah. Chino Garcia. Serbisyong Garcia. Kadako lang mga nagibuhan sa kahigusan. Sa banwang ginubatan na namigong tunay. Chino Garcia, yan ang idol ta. May tabang sa turismo, lalo sa mga negosyo. Sa kalusugan, agrikultura, infrastruktura. Ginobatenyo, padaba ni Chino. Kadako na programa, asin mga proyekto. Basta sa pag-asenso, kan ginubatan, Chino Garcia. Pag may serbisyong Garcia. Si Chino Garcia, subok ka ng makinabang. May pusong servidor, tunay ka o Chino Garcia. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagabal ang sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Mag pinakamabilis na Alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mayor, Mayor G, Mayor, Mayor, Mayor G. Geraldine Rosal, Mayor, Mayor, Mayor G. Sa dati sana, Mayor, Mayor, Mayor G. Number 3 sa balota, Mayor, Mayor, Mayor G. Padagos kan, pagpuswag kan syudad. Simpleng babay, mabuot maaasahan. Dabakan senior citizen, asin kababaihan. Nagpakusog kan negosyo sa satuyang banwaan. Programa sa salud sa iyang tinutukan. Lying-in clinics, mga harayong barangay. Nagpakusog sa industriya, kan turismo. Ang bigas, pingunyan, mauswag asin tranquilo. Geraldine G. Rosal, para Alkalde kan Legazpi, numero 3 sa balota, mga Legazpeño, sa dati sana. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, June. Balta na kita sa programa ngunyan pong pagkaaga sa programang Tingog kan Banwaan. And sige po maray na agad yan sa mga nag-terex mga sa tuya, nag-signify na nakaantabay sinda, ha? Kay Madam Merly Caceres, maray na agad tabi. Kay Madam Beth Nacosta dyan sa Costa Enterprises,
Maray na aga tabi sa Indo dyan sa Costa Enterprises, ha? Dyan sa Centro Can Legazpi. Good morning. Thanks so much, Madam Bet, buda sa familia. Madam Bet na Costa. And sa staff kan Costa Enterprises. Kay Madam Merly Caceres, maray na aga man tabi sa tuyang paraan tabay man. Ang Zamora Memorial College. Zamora Memorial College sa Bakakay, Albay. Nakaantabay sinda, maray na aga. And good morning mga palantabi, isa sa kong amigo kay Dr. Philip Roa. Dr. Philip Roa, good morning. Doc, salamat. Napakaraming salamat po sa patuloy na pagiging accommodating and kumusta po sa familia. Kumusta kay Doc and Dr. Roa, Doc Philip sa nagkakapirang mga eksperto bihasa dalubhasa po sa mga kahilangan pagbulong sa helang sa talinga, dungo, asin halunan. Dr. Philip Roa po, hanapon lang nindo dyan sa may Esteves Memorial Hospital. Maraming salamat po, Doc Philip. Butubot kang Palasyo Malacanang, oras na dapat itamaan mga relos. Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, alas 10:34 rin pagkaaga. O kaya alas 9:34 rin pagkaaga. It's 9:34. Kayang bulong. An oras hatod sa Indokang para sa dekalidad asin abot kayang bulong mag-Actimед Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. ATC Vitasync, mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, June. Buwelta na kita sa bulos kan mga informasyon dyan sa palibot. Sa programang Tingog Ganbanwaan, nasa linya si Pading Al. Pading Al, good morning. Please go ahead na. Good morning, Pade. Dakol na lugod mo niyan. Nagidaw kan medical, dental, optical mission kan gobyerno provinsyal na pinapundo para mientras kan Marso 25 pohon kan campaign period kan mga lokal na kandidato. Yan ang feedback kan mga residente lalo digdi sa Legazpi kan mga nainabot na barangay panay sa schedule kan aktibidad na ni kan gobyerno provinsyal. Ang grupo ni Gobernador Alpances sa Bitsara nagasunod sana sa guidelines kan Comelec na bawal na muna ang mga aktibidades kan LGUs, mga patipo na involto, lalo na ang mga departamento di gobyerno na pwedeng maging issue naman kaniba na ngaya pigagamit sa politika. Kaya nag-iingat naman ngunyan ang grupo ni Gobernador Bitsara. Dakulon ko tana ang nagkakatarabangan kan siring na aktibidad. Alagad yung dakol sa nagkatarabangan pa dahil libreng konsultasyon, libreng bulong, pagpag-abot ng ngipon o paglinig sa ngipon, check up sa mata, libre paan antipara, libreng wheelchair, libreng tuli, libreng bulong o injection sa hayop. Alagad ngunyan campaign period para mientras ining pinapundo ni kang grupo ni Gobernador Bitsara para ding masabi ang mga kalaban sa politika. Alagad sa kunya sa feedback ang DCGB News, dakulugod ang nag-iidaw dahil may mga nangangaipo talaga sa barangay na dahil man kaya magparasiring sa ospital o kung sain na mga health center para sa indang medikal na serbisyong kinakaipuhan. Ngunyan ta na, kumpadreng Al, imbitaran so mga nagkaparataram na ilinganan naman ngeta
kakamas-kamas naman ngaya so Kapitolyo ta eleksyon, may mga medical mission na naman ngaya, ilingan na ngayaan tama eleksyon. Imbitaran ta sinda na magluwas ngunyan. Aber daw. Ipahiling tanaan na nag-iidaw kan serbisyo kan gobyerno eleksyon o bako. Correct. Dati naman ba ganun pigigibo? Nyan. Medyo napundo lang kan so nasa kainitan so COVID. Nyan. Kaya kanibinalik naging isyong pang political na lugod. Iyan imbitaran ta na sinda. Tayo bagang gusto ninda ta punduhon dahil maglibot ta pigaga ta politika da ayo bagang gusto nindang sabihon. O ngunya na sinda magluwas. Sa inindo iyan tabi irekomendar na agrangay kan komunidad para rihutang tios na dai nangunya naaabot por dahil ta nasunod so kagustuhan nila na pumundungo na por sobrikan so regulasyon man bagakan Comelec bako. Correct. Dunya na sinda maglibot sa komunidad. Diyan na sinda mag-abibar. Yehey! Salamat ta din na nakakalibot sa Gobernador Also mga medical mission. Diyan na sinda mag-abibar bako. Paano kung kapamilya mo sa nga ipo? Iyo na nga nian. Ang problema ta magibukanin karahayan tutuyawon ka. Tapang politika nga yan. Tapang politika. Dingon niya, no? Sige, di kun ma-eleksyon palandawa may maghingagdano na dyan, dahil ta pagpatabangan sa gobyerno probinsyal. Ta politika. Ta politika palan. Iyon ang interpretasyon ninda kayan. Correct, Ay, baga, sa aram nindo pa, it would be different kung talagang dahil naghiro ka ito sa Kapitolyo year-round. Iba man baga, iyan na mga medical mission da isa na ninda narireparo ka ito ta bako pa man mananggad eleksyon da ini da pigatawan ning kolor. Correct. Ngunya napundo bagaan ka ito ta nagka COVID kan bumuiniltada ta medyo nagturos-turos na so sa tuyang mga restrictions sindaman sana nagkabit ka na eleksyon dadaraman bagada pa baga. Ngunya nilingan ako. Yan ang nagpararam ning arog ka na punto de argumento lumuwas na kamo sa komunidad. Sindaan magrealisar na igwa talagang pangangaipon na pinag-aaktibaran kunta na kang gobyerno probinsyal kundi sinda nagataram eleksyon nga di pinundo. Bako? Probe na yan ta. Ilingon mo ba sa pagbisita sa mga barangay minsan nag-cover mabaga kita. Yan. Talagang mahiling mo talaga ang entusiasmo kan tawon kaipuhan talaga sa barangay ba Iyo, ngunyan. Ta nasunod sa kagustuhan ninda sa pagi kang prohibition kan Comelec. Ngunya na ninda marealisar na talagang kaipuhan palan kan komunidad iyan. Kaipuhan yan. Eleksyon o bako? Correct. Yan, sige. Okay pa yan ang mga update ali sa Kapitolyo. Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre Ngal sa mga istorya. Ali dyan sa Kapitolyo Provincial. Tapa bagayan yun? So nagapara-espouse nga, nangayakan kay bitsara nga ba, nangayakan ta, naghiro naman nga ta, eleksyon. Di tabi ni Noareli sa Ini bako sa kung pa man. Bako sa pagdepensa o sa pagprometer. But pagtaram ka nangyayaring nahihiling niya to. Regular ang kaitong pigpapaluwas ni Gobernador Bitsara na mga tauhan niya. Tadyan sa Kapitol, igwaning dividir na mga responsibilidad dyan si Gobernador Bitsara. Clustering ni Pigapod. May grupo na dumanmang kamutabi sa infrastruktura sa pamamayumanan ni Engineer Baclao. Provincial Engineer. Grupo sa salud, duman man tabi kamo, Dr. Stella Senate. Grupo sa agrikultura, duman man tabi kamo. Pero ang mga bagay-bagay nandiyon these past years, dahil lang piga para bantulin, dahil lang piga para kwan, dahil lang piga para bukilya, dahil lang piga para wakawak baga. Basta, ang sabi kan Gobernador, just deliver the services without so much trumpeting, without so much drum beating, basta deliver the services and produce results. Kumbaga, daing dakol na fanfare. Ngunyan, sinriparo sa nakang publiko kahit tuan ta, daing baga piga para poro sa Facebook, daing piga para anunsyar kung ano pa man, sige-sige na mga medical mission, tanari realisar, pigpapaadalan kang gobernador, ano ang kaipuhan kan sa tuyang komunidad. Uyan, saro. Iyan na ansarong pruebas na talagang kaipuhan at tindiran ng atensyon ang medical needs kan sa tuyang komunidad is iyan na mga medical mission didagsa
kan tawo. Gustong sabihon gulpi anda pa nakaka-avail kan mga pabulog na iyan, gulpian pa nga ipomedical, gulpi ang tawong yaon dyan, nagpapasirbi, nasisirbihan kan gobyerno probinsyal. O ngunyan, taram ka may naghiro na naman ngayat eleksyon. O di sige, di pundohon talagod. O, taygoning prohibition sa Comelec John. Pinondo. O yan o, bako nag-agragay na sa tawo. O, diyan ka, nagaparakpak ka mo tabi. Tawa yan na, dahil na ngaya, paano na ngaya ka? Dahil na, marimangan. O, aber daw, kung suka partidaryos nindo, ang nangangaipo na ning atensyon medical tabi. Yan po. So, diro-diretso yan, napundo sa naan para mientras, ta itong so COVID baga. Kan kay itong so COVID, yan. Nagsunod kita sa ining pinag-imponer na protocol medical, gulping prohibitiones kay ito in order for us to survive ining laban ta sa COVID-19. Ngunya na nagkaigwanan nin turos-turos na prohibition sa itong sa mga prohibition, itong so cluster sa ining sa health, pinabuhian naman giraray ni Gobernador Al. Sige, serbi naman giraray ka mo tabi. Nagkanaralian sana sa iba ta. Ngunyan sa nila naisihan. Paano? Iyan paano? Ang sistema man kan suksok kan na baraha man kan gobernador sa pagserbi sa gobyerno. Bako itong so pabantulin digdi, pabantulin duman. Basta magtrabaho, i-deliver sa indong mga responsibilidad and sa indong mga dapat na i-deliver sa komunidad without much fanfare. O kaya ngunya nagkakirigay ka mo iga parang kan tapos kukonektaran nindo na eleksyon sus Mario Josep man kamo tabi paki naman bawas naman ang ganon na kuan lang ito bako sa kung ano pa man kundi kita po kaya testigos man and we cannot take it sitting down na data man maitanos ang sala man na mga persepsyon na ipigpapaabot sa satuya. Nako, dipisil man. Igawa magkitang obligasyon na i-depensa man, so tama man, kumpara duman sa pangratak sa naman baga bako. Nasa linya, sa muyaman pong pag-iriba dyan sa news team, si Joshua Bino. Sa mga nag-antabay-tabi, ining si Joshua Bino is a member kan sa muyang news team sa luwas. Kung siya po, papasyar dyan sa Indo, igawa man na ning proper identification tabi, si Joshua Bino, either sa opisina gobyerno, opisina pribado, sa komunidad, kindly extend due courtesies to him tabi. Kayang po sa muya ayan na pag-iriba sa news team si Joshua Bino. Nasa linya si Joshua. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, good morning tabi Sir Pio. Good morning man sa satuya mga paraan tabay. Dahil nanggad paglingawan na yaon asin nagpapadagos man girare ang pandemyang darakan COVID-19. Kung kaya kinakaipuan na magpabakuna kontra sa nakahagadan na helang. Iyan tabi Sir Pio ang pinagtauan doon kan OA si Dr. Candaraga Municipal Health Office na si Dr. Cesar Mata. Darakan hababang vaccination rate sa booster shots digdi sa Banwaan Candaraga. Sigun sa datos na ipighiras ni Dr. Mata sa DCGB News, na ipighiras naman niya to sa programang Anapot Kasubago kay Sir Henry, 71,285 ang nag-receive in first dose, 65% po iyan kan total na populasyon kan Daraga, mantang nag-receive in second dose, nasa 69,185, 63% kan total na populasyon. Alagad Sir Pio, ang mamundong bareta tabi, 6% pa sa nakaayan ang nagpatudok nin booster dose. Sigun kay Dr. Mata, hababaon pa tabi iyan na maraya. Kung kaya sangunyan tabi Sir Pio, paragos ang pag-inganyar kan Daraga MHO, asin nagdalaom sinda na maabot ang aldaw maglangkaw pa ang bilang kan mga individual na nagpapabakuna, lalo na para sa booster dose. Yan tabi Sir Pio, ang bunkaras na bareta halidigdi sa Banwaan kan Daraga. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua. Joshua, sa dagdag na istorya, ali dyan sa imong area of responsibility dyan sa Daraga, si Joshua Bino. Nasali niya man ang bungkaras kan istorya, si Ans Galero. Ans, marhay na Ans, go ahead na. Maray na aga si Pio, maray na aga sa mga prantabay, sa mga nagdagmay niya itong bareta, kasabay kan na persa sa Manos kan Pilipinas o AFP. As in man, iba pang mga otoridad digdi sa tuyang palibot, naganda naman ang Navy Labor Forces of Southern Luzon araman sa papaabot na eleksyon 2022. Ini ang sinabi sa DCGB News ni Commodore Jose Maria Ambrosio Espeleta na Philippine Navy nagpursyon sa isa ay italiwan na apela sa pag-kondusir ninda nin mga security operations as in measures sa Manila
Particular na kan Kabikola na nagpapasiguro naman sindakan sa indang koordinasyon tangan na safe nindang maibiyahe sa indang mga barkoan na mga balota gikan sa mga islang lugares, islang probinsya kan Kabikola na. Sigun kay Espeleta patagos ng koordinasyon nila sa COMELEC may kinaraman sa siring na bagay. Ang kaptang pahayag kan na commander kan na Navcorsol. Sige daw. Magiging papel ng Navy will be tasked we will be tasked to transport yung mga election materials, no? Kaya yung mga barko natin ay nakahanda just in case nakakailanganin. We will be taking orders from COMELEC whatever yung ano niya later on. Ipinaliwanag na kung ano ang tuguan ng COMELEC doon ini siguro doon nila na dapat kaigunin aberiyas sa intang mga po na gamito na sa pagtransportar ka na mga gagamitin man na materyales may kinakson na 2020. Roger to that. Sabi sa PIO ang informasyon na sa luwas kay Ban Siboy, Ans Calero, DCGP. Salamat An sa informasyon hali dyan sa Navar Falls sa Southern Luzon kasabay si Boy sa Mobile. Sige tabi, maray na aga kay amigong King Reginaldo dyan sa Bangkeruhan. Migong King, mabuhay ka tabi, Migong King. Makifeed ka na latest sa satuyang bolang kristal dyan sa sakuya, makisuyo. Tabi, Migong King, tibaad lamang clear sa Holy Week. Tabi, sana itong pinag-antabayan niya to na agaton Buda basyang ito dahil man sana magbilog dahil mag-agi sa inman na parte kang Pilipinas matunaw na sa kadagatan John, gusto mong madangog so istorya kasuhapon baga so interview ta kay Kong Nando kay Itay Nando sabing dandil biluhan talagot tangan ikuan muna sana bago kita mag alas 10 nagapara harapot sa satuya bagaman nagadtaan ang laban baga sa kargong pagka-gobernador June is between mainly for respeto duman sa ibang nagkandidato pero nasisentroan hururon pa sa laban politika sa kargong pagka-gobernador between incumbent Governor Albit Sara and si outgoing mayor now incumbent City Mayor Noel Rosal. Diyan nasisentro ang irestorya kan komunidad sa duwa. Si say daw ngayaan makusog na sa uto. Sa indaw ngaya uniman ngaya. Si say daw ngayang ma-endorsong leader. Si say daw ngayang kaapil ka ini. Bako? Okay. Now, may mga nagluwas baga sa Facebook kaso nakaaging aldaw na naghururon Sara congressman, dating gobernador, dating congressman, now running for city mayor Canligao, Itay Nando Gonzales. Kahuron si dati man na gobernador June and now incumbent congressman kan 2nd district Congressman Joey Sarte Salceda. Yan. And kahuron si incumbent congressman Didi Cabredo kan 3rd district. So these are all political bigwigs. Politikos na igwapo nin say na dakula sa swing vote na pinagapod o kaya influensya sa pagkombinsir sa mga botantes tabi. Now, naghururon sinda kasuhapon and saro sa mga nagbutwang espekulasyon is sisay daw ngayaan o kaya ano daw ngayaan pinaghururunan isaw da ngayaan i-endorso o tatabangan kaining magkandidato sa kandidatura bilang gobernador. Would it be the incumbent governor or the challenger si incumbent and outgoing mayor Noel Rosal? Okay. Ngunyan several weeks ago June, I had the chance na makahurong ko ang dua sa congressman na ito, si Congressman Didi, incumbent, and the former congressman, former mayor, now running for mayor sa former congressman, former governor, now running for mayor sa 3rd district sa Ligao, si Itay Nando. Antara mo niya yun ni Congressman Nando, sampang ni Congressman Didi, buda sa sakuya kay ito na it will be ngaya
ang guiding principle mi is, digdi sa 3rd District, may the best man win. Yan. Iyan sus pinagtaram ni Kong Nando, buda piguyunan man ni Kong Didi, ka nag-irestorya kami before pa ining so restoryahan na Congressman Joey. Ano? May the best man win ngaya. And it was again confirmed kasuhapon sa entrevista niya to kan na tiyempohan madumani pading Jimmy si Itay Nando na Gonzales. Iyo manggiraray yun so tinaram. May the best man win. Pinagpa-qualify ko iyan kay Itay Nando, kay Kong Nando niya ko kindly expound. Dinaretso ko na sa kargong pagkagobernador, sisay po ang susuportaran nindo. Yan. Balikan ta naman sa pag-uro-istorya may kaito kanakalis na mga semana. Antara mo ni Kong Nando, day ngaya kami kaanin i-endorso, day kami kaaning so ipapalain. Kumbaga yun, dainin kakampihan, daining isisikwal. Bako, kaya yun ang gustong sabihin niya, kan may the best man win. Ngunyan kasuhapon, iyo man ang tinaram ni Kong Nando. Kami nga yang tulo, kami nga ni Kong Joy, sige nga huron mi kaan, bako masana nga kami nag-meeting sa naman, sige nga huron mi kaan nga. Pero sa kahaputanaan nga, iyo nga yan susamuyang parang guiding principle, susamuyang napagkauruyunan na parang may the best man win. Dainin i-endorso, dainin isisikwal. Kumbagaan, sabi ni Kong Nando, pinagpa-qualify ko pa. Siring man kan uro-istorya mi kay ito. Niya ko kindly qualify pa Kong Nando. Uni nga ya. Let nga ya, their performance speak. Na yun naman so tinaram kaswapo ni Congressman Nando. Na yuman nga yan, ansa mo yung napagkaurunan kan mag-irestoryahan kami nara Congressman Joey, buda nga ako, buda si Congressman Didi. Pabayaan ta ngayang so performance ninda, kan kada saro, ni Governor Al, buda ni Mayor Noel Rosal, iyuan magtrabaho. Di pinagsiya ko, kindly expound further. Habo mi ngayang may manggana, por dahil nga, ta pinag-endorso mi. O por dahil nga, ta pig-endorso ning sarong dakulang politiko, habo mi nga kaan. Kundi, kung ano nga ya, so performance ninda, iyo ang gustong sabihin kung maganal, apading yun, so performance, iyo maging endorser ninda. Bako? And so tawo ang magdesisyon. So iyan po, arog kaan ka clear-cut policy ngunyan, ang pahayag, iyan na yan narako ni Congressman Nando Gonzales, ni Itay Nando, quoting him, and the way I understood, so pinagsabi niyang hururun kaswapon, iyan ang kumbaga sa indang common denominator yun. Ano? Dahil i-endorso, and in fact, tabi, kung sa indong mamamasidan baga, no? Adyan sa, kung dainin mga public endorsement baga ba ng gadyon, si Congressman Didi sa 3rd District, daining public endorsement, kung si sayan sayang pinag-i-endorsar bilang gobernador, maging si Itay Nando Gonzales, maging si Congressman Joey Digdi sa 2nd Distrito. Kumbaga, igwa pang termino kaan si Kong Nando, kay itong suenot mi man na paghururon, kung tama pa ang pagrumdum ko, let them swim ngaya. Tataratao man iyan maglangoy ngaya. Let them swim. Ano, kami nga digdi, pabayaan mi sana ngaya sinda. Oh. Igwa pang tinaram ko ito si Kong Nando, tamay hinapot ako. Di paano niya ako Kong Nando, ano? Igwa baga yun yung mga pagmadali ng eleksyon, nagluluwas ang mga puro palsa balota. Yan, palsa balota. Yaon dyan, nakabugtak. Kung si say ang tig-endorso sumanid ng gobernador, kung si say sa pagka-alkalde, kung si say sa congressman, and everything else tabi. Di niya ko, what would be kung may palsa balotang ililuwas? Kan suhuroron mi ha, as of that date, niya ko ano sa gobernador, ano ang ibubugtak nindo? Buda sa pagka-congressman, o nga, simpre nga digdi sa 3rd District, ang sabi ni Kong Nando, if my memory serves me right, Itay Nando, digdi nga sa 3rd District sa pagka-congressman nga si Didi, buda digdi nga sa Ligaw, yaon man nga so sa kuya manali niya, dapat ako nga sa pagka-alkalde. Yan. Niya ko sa gobernador. Ang simbag ni Itay Nando, blanco na ngaya. Blanco ta. Tama ba yun? Pigko-connector niya, so pigtataram niyang
kumbaga, day sindang ikakabig, day sindang isisikwal, kaya logical na supal sa balota, kumbaga, blanco sana sa pagkagobernador. Tama baga yun na de? Logical baga, synchronized baga. And up to the kasuhapon, kan makahoron ta si Kong Nando, iyo man iyan so pigasabi niya man na open sana, let them kumbaga kwan, let them swim, daining iindursar, dainin ikakabig, daining isisigwar. Ayan tabi. Parang free zone. Sige sana kamo tabi. Iyan ngaya, sabi kay Tony Kong Nando, kan makahuran ta, haralo yun na ngayon sa serbisyo. Taratao na ngaya iyan. Igwa na ngayon mga performance. Pareho ngayon ng mga amigo. Parehong mga Vaticanong servidor na tabi. So, digdi ngayon sa 3rd District, iyo yan ang samuyang policy. Tabi. And kasuhapon, na-repeater na naman iyan, pinaghapot tabaga, tagulpiso, nag-irrespekular, sa kan mahiling sa Facebook baga, nag-irestoryan, narakong Joey. So, sabi ko, you permitting, sabi ko, if you, we have the privilege na maaraman kung ano so consensus, kantulo, nindo tabi. Yun na nga ito, Pio. Na, dahil kami ngayang itutulak, dahil kakabigon, let nga their performance speak. As of now, iyo po yan ang latest na nakukuha niya to. So, iyan po to clear once and for all, at least sa sakuya man na impormasyon na naresibi, sa personal ko man na paghipaghurong kay ito, kay Itay Nandon na Gonzales, buda kay Congressman Didi Cabredo, kung ano suna pagkahurunan mi, buda so tinaram kaswapo ni Congressman Nando, kan makaulay ta, iyo po yan sulaman, kan irestorya mi man kay ito. So, day po ni nabago, sagkod sangon yan, tabi, So, kumbaga, let them swim. Governor Al, hararom naman ang buhay kan sa politika. Mayor Noel, hararom naman ang buhay kan sa istorya politika. Ang sabi nga ni Kong Nando, taratao na ngaya yan, maglangoy sa sadiri ninda, pabayaan ta sa nangaya sinda. Tako mo pararihuman sa nangaya kami na mga servidores. Po? Sige, yan po muna. Sagkod dyan ang istorya. Igwa pa kan yun. Gusto nindong maraman. Kunigang mga kakawing pa, mga noorin naman po tabi Pakalis kan mga pagirumdum, station break, news break kasim bareta at mabilta pang programa. Para sa Banwaan kang Santo Domingo, uya na ang bagutang Vice Mayor, Mark Aguas, numero 1 sa balota sa tuyang iboto. Si Mark Aguas manliwat ang samuyang iboboto. Para Vice Mayor kang Banwang Santo Domingo. Si Mark Aguas makamasa, si Mark Aguas mahigoson, si Mark Aguas mabuot asin makatao. Si Mark Aguas ang Vice Mayor ko. Botohan ta, kay Mark Aguas kita. Sa Banwaan nakatabang na. Kay Mark Aguas sigurado ka dyan. Sa giraray mga tugang, sa tuyang iboto, Mark Aguas, numero 1 sa balota, ang bagutang Vice Mayor, Mark Aguas. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Rolly Rosal sa pag-asenso, kalaban kan mga gahaman, kasurog kan mga namamanwaan, ang kapalibutan sa tong protektaran, responsableng pagkininaan kaibuhan, dakul lang nag-inibo, dakul pang magigibo. Rolly marhay na pag-gobyerno. Rolly marhay na pag-gobyerno. Mga
Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa Syudad Legazpi. Oh yeah. Glenn Casulya. Glenn Casulya sa Syudad Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Layoff ang mister ko. Kami kakain. Diyos ko, pagalingin mo po ako. Sa sobrang hirap makatapos kaya ang anak ko. Lenny Robredo po ito. Bilang ina, dama ko ang inyong kaba. 3 buwang ayuda sa na-layoff. Kung walang mahanap na trabaho, gobyerno mismo ang magbibigay sa iyo. Bawat pamilya may akses sa libreng doktor. Bawat bata, walang hadlang sa kalidad na edukasyon. Walang maiiwan sa kulay rosas na buka. Lenny Robredo for President, number 10 sa balota. Political ad paid by for Lenny Robredo Tamlo, laging handa, Quezon City. Ito po si Susan Roses. Ano man ang hanap sa butika, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, dekalidad na kayang bilhin. Pag may check, that's the right one. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Maigos, mabuot, wala siyang katulad. Makusog, panaba ng mga taong at bayano. Kaya board member, koto'y ilagay. Siya'y subok at walang kapantay. Bawat oras siyang maaasahan. Di niya tayo pababayaan. Kaya kay Montalyana, kaya kay Montalyana, kaya kay Montalyana, kaya kay Montalyana tayo. Iboto para board member kang Segundo Distrito nin Albay ni Luna Montaliana, numero 5 sa balota. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagaba ng sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako?
Magpinakamabilis na alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahit-pahit pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 10:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpaapod nin command conference si PNP Chief General Junardo Carlos bilang preparasyon sa maabot na eleksyon. Sa iyang sinabi na tunukar ninda ang presenteng sitwasyon sa seguridad sa mga lugar na konsideradong hotspots sa maniba-ibang parte ka nasyon bilang follow-up sa indang enot na pagtiripon manunungod digdi. Idinagdag pa man ni Carlos na digdi sinda magkakaigwanin assessment kung saan ibabase ang sa indang magiging develop o deployment para masiguro ang seguridad sa maabot na eleksyon. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, Ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Para sa dekalidad, asin abot kayang bulong, mag-Actimед Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas, o tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Tadakula na natabangan niya, mahigos sa pagserbi si Bobby. Ang servidor na tunay asin tapat, si Bobby Cristobal. Na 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 na. Wow, fantastic Bobby. Si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alilangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang
new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Let's go! Angat Pinoy, ang sa tuyang katuwang sa hanap buhay asin kalusugan. Angat Pinoy, ang kusog asin boses kakababaihan asin kabataan. Angat Pinoy, ang alalikan mga senior citizen. PWD, OFW, kasurug asin matabang. Number 71, di na kita sa Angat Pinoy. Number 71, basta party list sa Angat Pinoy. Angat Pinoy Party List number 71 sa balota. Angat Pinoy. Ito ang sabi ni Lenny, kung may kakayahan at handang magbanat ng buto, kahit may edad ka na at anuman ang natapos mo, karapatan mo ang maghanap buhay. And she has plans to go with this. She has an employment insurance program, anti-discrimination program, she has retaining and skills matching program, and a public employment program. Talagang sisiguraduhin niya na may hanap buhay para sa lahat. Ako si Winnie Monsod and I am for Lenny Robredo. Number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo Tamlo, laging handa, Quezon City. Food Panda, nandito na for food and more delivered, yeah. Thousands of choices, more than just food delivery. Meron pang pick-up shops at groceries. Food Panda, nandito na. It's convenient, ang saya. Download the app and tap to order na. Food Panda, nandito na for food and more delivered, yeah. Nandito na ang Food Panda. Order today. Hey Legazpi! Food Panda is here! Enjoy the best deals! Download the app and order now! Si Vice Dubrix Tagman sa Albay number 1. Ta mga proyekto niya para sa kauswagan. Magagayon niyang programa asin ang plataforma. Si Vice Dubrix Tagman, abogado pa. May scholarship, libreng bulong o sa pinansyal. Problema lalo kung nga hospital. Madali mong ranihan. Vice Dug Edsel Grex Lagman, sa puso mi siya number 1. Basta lagman, tulos pinatabang. Si Vice Dug Grex Lagman, tataglagman, tataglagman, tataglagman. Si Vice Dug Grex Lagman. Sa Mayo 9, sa tuyang iboto, Vice Governor Grex Lagman, numero 2 sa balota. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary. Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City. Malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Team the F kita, Team the F kita, tinda kadamay ta, tinda kadamay ta, mga problema sa inyong rinisulba. Jam the F sana, aprobado ta, servisyong pangmasa, prioridad ninda. Mayor Joshua kita, bisika tabang niya, Carlito Pilyodo, mawag uswag kan maito. Pagkaisipon ta, trayong pangmanito, laumong nindo, maray ang servisyo.
Katagama nito sa tuyang ibalik sa pwesto, Mayor Joshua Maridaep, numero 1 sa balota. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige. Thank you so much sa sandali. Ta beltadahan ta ano. Pading Jomar, standby muna ta inuton ta ini mantang naka-tiyempo kita ano sa pag-asa, ha? Pading nyo ba standby lang muna. Pinagko-connectar ko lang sa tuyang Bluetooth ining sa tuyang ekipahe, ha. Ta si Sir Melvin na Almohela nakahuron ta na nagapararapot yun ining kamugtakan kan panahon sama ining Semana Santa, sus Mario Joseph Bagao. Saan na po kanya nagaring sana makongiraray ni Sir Melvin, ha. Sir Melvin, good morning po. Good po. Si Pio po. Opo. Sir Melvin, napatawag kami, napaapod kami, pasensya po, and thanks for taking our call. Ini ba kaya paanong nasisibutan na kan sa tuwing maparanta ba? Impiga sabing duwang bagyo na tibaad tumama digdi sa Bisaya, Bicol ning Semana Santa. Ano ba yan? Ta nagkakahiling ba paano na sa Facebook? Nag-iirinot na po sa pag-asa. Ano po baga man naging Sir Melvin? Opo, ang totoo po niyan, Sir Henry, may pigbabantayan kitang low pressure area na pumasok na nga po nung linggo pa sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At itong low pressure area sa ngayon po ay nasa may silangan po ng Hinatuan, Surigao del Sur. Sa ngayong araw, mababa yung posibilidad na mabuo po ito bilang isang ganap na bagyo. Oo. Pero ina-anticipate po natin na habang tinatawid po neto yung Visayas or Mindanao area, at kung hindi po ito possible na malulusaw sa susunod na araw, ay maaari po itong ma-develop into tropical depression o kaya mapanatili niya yung low pressure area niya. At yung tinatahak na course niya ay dito po sa may western portion ng Visayas area, papunta po sa Palawan, sa Mimaropa. Then, yun po yung magdadala po sa atin ng mga pagulan sa mga susunod na araw po. At na-anticipate din po natin na maaaring may pumasok na sama ng panahon sa susunod na linggo na tropical depression o kaya bagyo. Pero ito po naman ay hindi po naman po natin i-expect na maglalandfall po sa anumang bahagi ng Pilipinas. At yung low pressure area po sa ngayon, yun po yung patuloy po nating i-monitor kasi may posibilidad po talaga na sa mga susunod na araw ay mabubuo po ito bilang isang tropical depression. Pero sa ngayon po, yung scenario po yun, mababa pa rin po. Baka pwedeng may iba pa rin po siyempre ang mangyari. Opo, isa saro-saro unto tabi Sir Melvin si Pio po ini arog kay ni igwa na talaga ning low pressure na uyan na baga sa may hinatuan tabi. Tama po Sir Melvin, ano po? Hello. Hello po Sir P. Ito pong low pressure area. Tama po na ito'y nakaka-apekto dito po sa may Visayas and Mindanao. Pero sa ngayon, shear line po yung nakaka-apekto po sa atin. Sa Legazpi, ito yung minomonitor po natin ngayon. Yan, yung low pressure. Ining low pressure na ini, nayaon yan sa may hinatuan, may posibilidad na maging bagyo. Pero, ang direksyon kay ni parayo man sa tudig di sa Bicol. Opo, palayo rin po sa Bicol, pero ina-expect po natin na mga Friday ay pwede pong magbagong direction niya. Pwede pong mag-moving north po kasi yung ibang forecast po dito at pwede nga pong ma-develop into tropical depression. At kahit na babaybayan niya itong western Visayas area sa mga susunod na araw, yung epekto po ng trap ng low pressure area medyo lalapit pa rin po pero sa kanlurang bahagi lang po ng Bicol region. Yan, oho. So entonces, ining low pressure area na yao na sa laog kang Pilipinas, yao na sa may hinatuan, may possibility this coming weekend na tibaad mabilog iyan baging bagyo and mag-northward siya. Pag nag-northward siya, so trough kang low pressure na iyan, pwedeng maapektaran maning diitan Kabikulan. Opo, Sir Pio, tama po. Lalo na po yung sa may western portion at southern portion of Bicol region. Yan, that's this coming weekend, ano po? Opo, this coming weekend. At pwede rin pong tumagal hanggang next week. Pwedeng tumagal hanggang next week. Pero, if ever na ma-develop man yan maging bagyo, bako digdi sa tuan tama, ining presenting low pressure na initabi.
Opo, yung sentro naman po ng low pressure, kung inaasahan po natin na dito nga po yan sa may Western Visayas, then sa may Mimaropa area, sa may Mindoro and Palawan. Medyo sa western, hindi pa naman pwede itong lagyan ng tracking, pero sa base po sa mga model, itong low pressure area pwedeng mag-intensify nga po ng kahit papaano. At yung tracking po nito ay halos di po sa Western Visayas and Mimaropa area. Yan. Sa ibong kang Pilipinas, makudig di sa portion niya to sa may east. Ano po? Opo, Sir Pia. Yan. Opo. Now, igilid ta na iyan. May pinagasabi ka tabi, Sir Melvin, na saro pang low pressure na may naanambitan ka sa bagay na pwedeng daiman tumama sa inman na parte kang Pilipinas tabi, ining nagadang-adang na semana? Opo, kung sakasakali sa next week po ay may papasok na naman po na isang sama ng panahon sa loob ng FAR, pero ito po ay inaasahan po natin na magre-record po lamang ito. At hindi po talaga maglalandfall po sa Philippine Area of Response o sa kalupaan po ng Pilipinas o sa anumang land surface po ng Pilipinas. Iyo po. Okay, so let's make it more equivocal and clear. Igwa talaga kamong pigbabantayan na maraot na panahon na posibleng lumaog sa teritoryo kang Pilipinas this coming week, pero ma-recurve ini day matama susog sa initial na pag-aadal nindo dyan, day matama sa ano man na parte, sa ano man na daga kang Pilipinas. Opo, Sir, pero maapektuhan niya yung ito pong low pressure area kung sakasakali dahil magko-close po ito at hindi rin po masyado makakalayo ito pong isa. Pwede pong magkaroon ng medyo may hilan niya po, kaya ito po yung magpapatagal po yung dito sa Pilipinas, itong low pressure dahil may connection po itong dalawang ito. Pag nag-reconnect po silang dalawa, hindi po basta-basta makakalis po itong naturang sama ng panahon po natin at may posibilidad na mag-stay po siya dito sa kalupaan po ng Pilipinas, dito po sa may Mimaropa area din Southern Luzon portion po. Yan. Ining so na inot na pinagdi-describe mo na low pressure digdi sa may hinatuan, buda ining so nag-aadang-adang na posibleng lumaog sa teritoryo kang Pilipinas na raot panahon, pwede magkaigwan ni pigapod na so Fujiwara effect, so magbubutong-butongan sinda, kaya mahahaloy ang both weather systems na yan posible sa laog kang teritoryo kang Pilipinas. Over. Opo, Sir Pio, pero yung sinasabing Fujiwara effect, yan naman yung dalawang malakas na bagyo kung magkaroon ng halos distansyang 200 or 100 kilometer, yun po yung figure. Pero ito, may connection rin, pwedeng halos epekto na rin po ng Fujiwara effect. Hihilahin niya po ito at mananatili po siya dito sa may sa Southern Luzon and possible may hatak rin po siya dito sa Bicol region. Pero expected po natin dahil sa mas malakas itong nasa labas ay hihina po itong isang bagyo ito kung sakali ma-develop at magiging low pressure area. Ayun. Kaya yun yung patuloy po nating monitor. Okay, so ining yaon na digding low pressure nasa laog na kang Pilipinas sa mahinatuan, pwedeng butungon kay ni pag-abot man sa laog kang teritoryo kang Pilipinas ini bago man na nasa luwas pa. And kung makusog ining subago, tibaan matunaw lugo ining susadit, and dahil na maghaloy masyado, subagong malaog sa satuya sa may tangod kan ining Southern Luzon, ining pigaabangan ta next week tabi, Sir Melvin. Ano po? Opo, Sir P. At yung talaga magpapaulan po talaga sa atin, ito pong low pressure area na binapantayan po natin na pwede nga pong tumagal po ngayong weekend at sa susunod na week po. Yan. So ang nagapauran sa satuya, ining so existidong low pressure, uyan dyan sa may Kabisayaan, sa may Mimaropa, sa may Hinatuan, iyon so nagapauran sa satuya, efekto yan. Sa ngayon pong araw, yung nagpapaulan po sa Visayas and Mindanao, ito pong low pressure, pero yung sa atin naman shear line. Pero sa mga susunod na araw, ito na pong low pressure area magpapaulan po sa atin. Usually dito po sa Southern Luzon, sa may Mimaropa area and Bicol region. Yan, okay. Sir Melvin, paki-explicar sa samuya, sa mga paradangog, ano girara ining pigapod na shear line. Dati igwa kita ning termino dyan ngunyan bago na shear line. Ano po iyan tabi?
Ito pong shear line naman po, ito po yung boundary ng dalawang weather system. Halimbawa, sa ngayon po, northeasterly surface wind flow, then easterly wind flow, kung saan salubungan po ito ng dalawang masses ng weather system. Yung cold air mass po, yung cold air po na galing po sa northeast, then yung warm air na galing sa East Pacific o sa Pacific Ocean ay nagsasalubong, at yung boundary po nito, yung yung front nito, yun po yung tinatawag nating shear line, at yung sa shear line na po, doon po namumuo yung mga tinatawag nating severe thunderstorm na nagpapaulan po sa atin. Yan, kumbaga nagsasabatan, sulipot, budas init, so diyan sa in between kaan iyo da yan, so nagpo-produce ng mga thunderstorms, biglaan na uran, matitinding pag-uran tabi, Sir Melvin. Opo, Sir Pia. Yan, opo. So iyo masana po. Salamat din maray, Sir Melvin. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa Tabi. Good morning. Salamat rin po, Sir Pia Fernandez, asin sa mga taga-DCDB. Thank you so much sa mga tugang si Sir Melvin Almahuela kan Pag-asa Legazpi. Katuloy nakaulay nyo na pagkaaga o manong duman sa pinagpaparaabangan na sabig bagyo-bagyo, wag naman po sana. Pading Jomar, medyo alanganin na sa oras. Salamat kan sa idupag antabay. Amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.